zibá hún jari ói giyé goi. Te hún jari óde thaim ibár mazé nomás fora foribó buli hoór, nomás foille hoór, gusól gasól gorí hoór finíyoré bútottún, mani hún bair no de híndilla cis finíyoré nomás foitto hoór. Toi híndilla finíyoré hún bair no de híndilla cis bútottu finíyoré nomás foribólla te ekké kunor mazé lara sarar mazé uçúk buiçókor mazé hún bair neli giyé goi, hún bair neli ore mosolla mazé uddún foijjé, hoórot boijjé. Toi hé surotor mazé ki nomás óibo náki nomás no óibo? Tiyar muhtaj mosjidor mazé, e manúic ibá yó modotor muhtaj. Toi báiye buzíbolla sádde ki mosjidor mazé beci afzol beci óibo náki de asé manúic ibáre dile beci afzol óibo? Tái onora mon zibá hún jari ói giyé goi. Te hún jari óde thaim ibár mazé nomás fora foribó buli hoór, nomás foille hoór, gusól gasól gorí hoór finíyoré bútottún, mani hún bair no de híndilla cis finíyoré nomás foitto hoór. Toi híndilla finíyoré hún bair no de híndilla cis bútottu finíyoré nomás foribólla te ekké kunor mazé lara sarar mazé uçúk buiçókor mazé hún bair neli giyé goi, hún bair neli ore mosolla mazé uddún foijjé, hoórot boijjé. Toi hé surotor mazé ki nomás óibo náki nomás no óibo? بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان، تمام معزز ممبران وسامعين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yián tuáñr uggwá aziz bái ekkán masala zanibálla sár, taim masalar khulasa óiye de. Uggwá maiyafua mustahada, biyaraimma, macik aiyóre fak ói no zagói, lagatar hún jari táke. Endilla uggwá maiyafuaye nomás keéngorí foribó? Ehón íba to ehón uzu bananor baade abar rokto tokto cíñçi zagói, roktor uzu bananor baade yó neele. Tóile íbaye ehón rokto zat tákile uzu bananor baade yó zodi, tóile nomás foronor honó mojal nái, to keén óibo? Tái onora montún ar bái sualor juab loi hádir, فأقول وبالله التوفيق. Ar báiyor sualor juab. E masala yiánor mazé Allah subhanahu wa ta'ala Kuran Corifor mazé formar, فاتقوا الله ما استطعتم. Honó uzor óile, biyaram óile, honó wajá óile, yián Allar nazdik íbare mazuror bútore cumar gora zaibo. Íballa ahkam ki ói zagói? Zendilla gorí, goríballa order yáttun nise lami zagói. Zendilla niki uggwá manúic tíyaiyóre nomás foron, tíyan kiyam ziyán asé rukun masalan. Uggwá manúic tíyai nomás fori no farer. Íte niyóre otóba kursit siyaror mazé boiyóre nomás foille nomás sóiyi óibo né? Sóiyi óibo. Toi kiyam rukun asé de eka, kiyam ze rukun, íte torok ói zargói de rukun. Rukun zette torok ói zargói, íte to nomás sóiyi no ówa no foitto né. Toi íte kursir mazé, siyaror mazé nomás foille nomás sóiyi ói zargói de. Etolla ze cissan córiyotor ahkamor mazé asé, rukun hísabe, foroz hísabe, apnar zagat sóhi. Zodi manúic íba cis yián adai gorí no fare de óile, e surotor mazé manúic íbare mazur buli hoó zaibo, فاتقوا الله ما استطعتم. Siyaror mazé, kursir mazé nomás foille nomás sóiyi ói zargói de no, íballa te kiyam fa no zar. Etolla buli óre yá yó uggwá manúic maiyafua lagatar hún jari asé. Fak ói no zagói. Toi maiyafua íba mustahadar hukumot. Biyaraimma mustahada mani. Zodi mustahadar hukumot óile, íballa de nomás de ruza rakíballa buli hoiyé córiyotot. Toi ehón to uzu bananor baade yó hún jari táke, toi nomás keéngorí foribó? Etolla fukahaye keram ókkole hoó de ki, uzu bananor baade istihadar húnin aile udda nomás sóiyi ói zaibo goi. Kiyal goijjó né ki hoi? Kintu maiyafua íbattún endilla ehtiyat gora foribó de. Yáni, hosuwar loiyóre, yáto bála bála espon ókkol neille, fam ókkol neille, in fiñdi sokto goríyore, fottí ek nomazor mazé uzu banaibó. Fottí ek nomazor thaim zette goille uzu banai nomaz foriba. Fottí nomazot. Kintu biyarimma zodi haiza mustahaza zodi no dóile, one mogoribor uzu loi ecár nomaz fori fariba. Asóror uzu loi mogoribor nomaz fori fariba. Ebbar uzu gorí duibar nomaz fori fare. Fak maiyafuain dólla. Ó amma zodi ba mustahada óiye de óile, biyaraimma óiye de óile, e surotor maze fottek nomaz olla taza taza uzu banaiyóre nomaz foribo. Zodi uzu bananor baade, yani, samanno samanno ó rokto aiccé, fólla endilla cók lagile uddá nomaz sóhi ói zaibo goi. Kiyal goijjó né ze? Aró ahale elome bas ekko cúndor hotá asé, ki neelaiye? Yani, torika neelaiye. Ibá óilde ki, ebbere ki, ibáttu lagatar ki kún jari táke né? Maze maze, yani, ebbere bonno, boni zagói táke. E thaim ibár maze dui októr ek okto gorí joma gorí zade forannan to jaiz buli hoiye. Zetará biyaraimma asé, mustahada asé, taralla buli hoiyóre. Mazur ókkolla buli hoiyóre. Masalan, fozoror thaimor maze one ki goilla? Gusól goilla. Gusól gorí uzu banaila. Te uzu gorí, gusól gorí uzu banai baade nomaz foilla. Zuhuror to zette aiccé ekkán agu sobor goró. Ene thaim aiccé mottor nomaz fori no felaiba. Asaror golibar age age zuhuror thaim ebbere lastor maze foriba, asaror nomaz ebbere ki goriba? Yani, foila asaror thaim goille mottor foriba. Yani, zuhuror nomaz zuhuror thaimor maze, ebbere lastor maze foriba, asaror nomaz ebbere awwali oktor maze foriba. Yani, ebbar gusól gorí, tar baade de asé, te kiyólla bar bar gusól goríle to ucúk or biyaram or mumkin. Uzu banaiyóre fak óiyore tar baade asé nomaz foribo, dui oktore joma goríyore. Endilla mogoribor de eca. Endilla to jaiz buli hoiye. Bas ahale elom hoódde ki no, fottek nomazor thaimor maze tái uzu goribo, uzu gori baade asé taza taza uzu gori nomaz foribo. Yar baade samanno samanno kún gilé, yián lla hono haraj nai. Kiyólla, ebadot hodin taabbudiya. Zendilla hoçar goi zendilla, kama amarallahu wa rasuluhu. Zendilla Allah, Allah Rosul hoçar goi zendilla. Endilla mustahada maiyafuain sahabiyator maze accíl. Rosul sallallahu alaihi wasallam hondilla taamul goijjé, hondilla order goijjé. Te en hisabe endilla gori ora añára yó amol gori zaiyum. Aca gori etó foijjonto onora sóre juware. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Tóile tiañ cótka gora foredde manúic íbar mani dhákottu kúb beci mojbur manúic asé. Tóile mojbur manúic, en mojbur manúic, manúic íbattu mani honikka zodi no goredde tákile manúic íbattu honó suzuk nai, honó surot nai, manúic íbare ar hoda. Mani ziyán mojbur óiye híyan goríbolla. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان وتمام معزز ممبران وسامعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yián tuáñr uggwá aziz bái ekkán masala zanibálla sar, tair masalar khulasa óiye de. Ehón tarár farar mazé ekkán mosjid, mosjidor mazé, yani mosjid yián bañdá gorér, mosjidor mazé tiañ zorurot óiye, hajot óiye. Dháke, góror dháke uggwá manúic, beci osahai manúic, taittu honó usila nai. E manúic íbattún biyaram óiye dóre, íbattún elaj gorá forer, íba yó, íbattún tiañr muhtaj. Mosjid ó tiañr muhtaj, mosjidor mazé e manúic íba yó modotor muhtaj. Te báiye buzíbolla sar de ki mosjidor mazé beci afzol beci óibo naki de asé manúic íbare dile beci afzol óibo? Tái onora muúntu nor báiye sualor juwab loi házir, فأقول وبالله التوفيق. Ar báiyor sualor juwab. E masala yiánor mazé, awwalan, mosjid hoóde ciz yián zakator tiañ di no fare, awwalan. Zakator tiañ mosjidor mazé di no fare, e ciz yián añára mukaddama hásiyote zani félai. Toi ehón mosjidor mazé tiañr hajot óiye, tiañ honnún dibo de, sodkaye jariya. Sodkaye jariya iín one faijja manúic zedún asé bekkúne uite uite bekkúne dibo ya. Mosjidor mazé sodka goriya beci asé. Kintu ze manúiccár hotá one hoila, manúic íbattún to honó usila nai, íbattún biya elaj gorá forer ba yáte endilla ekkán hajot óiye, ziyán de asé tariya, emergency. Te mosjidor mazé de asé faijja tiañ bekkúne detto, maiyafua, morotfua, dhoóñr manúic, cóño manúic bekkúne. Aijja zodi íba no dilé háilla to fura ói zargói hajot yián, mosjidor hajot yián. Lehaza mosjid yián am, amor hókumot, fua manúic zibá ocahái manúic, fokir miskin, íbattú honó usila nái. Ei yián, yiánor mazé sodka goron, yián hás de asé kinor mazé, munzilar mazé. Tóile hás íba mukaddam, amottún aró hámica, yani, ala hasbi zuruf eriya. Toi íba ze, íbattú honó usila nái. Íbattú elaj gorá forer fouran. Etolla bóliyore, ei manúic íbare sodka goron, doonnan afzol beci, mosjidor mazé doonottún aró, mosjid íba amor hókumot, íba maiyafua morotfua, ite uite bekkúne musaada goríbo, kintu manúic íbare to modot gorí honikka nái. Al akrabu fal akrab hísabe, al jiran mutaalleka Rosul sallallahu alaihi wasallam endilla hádis aiccé de, hatta zanantu annahu sayuwarrithuhu. Hádis córif endilla asé. Hóde añáre Jibrile endilla gorí wosiyot goijjé de, jiranor mutaalleka, jarar mutaalleka, hóde añí guman goijjí de, héyal goijjí de, hono añáttu hono miras faibo nái. Etolla jiranor hók yián ekkán alok hók, íbattú ocúk óiye de óile, íbattú hájot óiye de óile, onora age yián fura goró. Mosjidor mazé, incállah, biiznillah, one no dile ar zone dibo, ba yát háilla diba dir abar. Te foila íbar hájot yián fura goron, mosjidor mazé doonottún aró afzol beci. Acá gorí eddur foijjonto onor sual juwab de. Hada wallahu a'lam. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.